sztukę traktuję jako ideę wyższą, którą próbuję po prostu odnaleźć i przedstawić odbiorcy. Jeżeli on też zobaczy w tym sztukę, no to w tym jest wartość. Tytuł tej pracy to jest tytuł zapożyczony od rzeźby antycznej, która była wzorem dla szklanego człowieka. Bo sama figura modlącego się do nieba miała być w mitologii nazistowskiej wzorem idealnego człowieka. Praca Zahl ein Betender Knabe odnosi się do niemieckiego Muzeum Higieny w Dreźnie, które powstało na początku XX wieku i jednego z kluczowych eksponatów, który się tam znajduje, mianowicie szklanego człowieka. Tym, co jakby zaskarbiło sobie sławę temu eksponatowi, jest jego transparentna skóra. Na samej jej powierzchni jakby tej propagandy, ale też samej tej figury skrywa się dosyć mocny fałsz. Mianowicie szklany człowiek nie był w rzeczywistości wykonany ze szkła, ponieważ technologicznie byłoby to niewykonalne w skali 1:1, więc skóra zamiast ze szkła została wykonana z plastiku. Muzeum Eugeniki, które było właśnie tym miejscem propagandy danych tez, miało jakby wskazać zasadność tych treści. I tutaj w tej pierwszej części wystawy ona jest jakby pewnego rodzaju kalką z tego sposobu myślenia. Praca ta jest rysunkiem wykonanym na papierze, który następnie był wycinany przy pomocy skalpela w taką właśnie filigranową, bardzo przeplatającą się formę i umieszczony pomiędzy dwiema szybami. Ale też wydaje mi się, że ciekawym aspektem jest tutaj użycie skalpela, ponieważ ponownie jakby staje się to taki aspekt chirurgiczny w pewien sposób, kiedy ta forma tej postaci jest wycinana i tworzona na zasadzie jakiejś chirurgicznej ingerencji, czy ponownie jakiegoś preparatu. Realizując projekt, który ma zabarwienie treściowe bardzo ciężkie, nieprzyjemne, robiąc te elementy, przechodziłem od stanów bardzo ciężkich do takich spokojniejszych, od stanów skrajnego buntu do stanów pogodzenia się z tym, kim jesteśmy, jacy jesteśmy. Trzecia odsłona wystawy Atlas Chwastów składa się z kilku części. Pierwsza część ma rodzaj takiego wizualnego odniesienia do z jednej strony Muzeum Historii Naturalnej, rodzaju Wunderkammer, czy właśnie bezpośrednio historycznie do Muzeum Higieny w Dreźnie. Druga część ekspozycji składa się z porcelanowego słonecznika i kolażu ślepcy. Cała ta wyczerniona sala, jakby pokryta trochę takimi popiołami, silnie odnosi się do kwestii kultu słońca i tego, jak on został wykorzystywany przez nazistów. Ostatnia część składa się z instalacji tytułowej Atlas Chwastów i są to dwa pokoje. Z jednej strony właśnie Atlas Chwastów Tymarkiewicza i w drugiej części dwuczęściowa instalacja z wiszącymi chwastami pod sufitem i czarną podłogą z ceramiki. Jeżeli mamy odbiorcę, który najpierw zobaczy coś, potem zobaczy coś innego, to kolejność oglądów wpływa na odbiór każdego następnego dzieła. Wystawa aranżowana w ten sposób może często wydawać się teatralna, ale ja nigdy tego nie uważam za zarzut, bo ona przez to wprowadza nas w pewien nastrój, no i pozwala właśnie na wpływanie dzieł między sobą, nawzajem, jakby na ich oddziaływanie wzajemne. Pokolenie, które jest po mnie, ono już traktuje to jako historię, bo ono nie miało żadnego kontaktu z osobami, które przeżyły Holokaust. A ja na przykład jestem człowiekiem, który jeszcze miał styczność z osobami, które doświadczyły tych wszystkich zbrodni wojennych i podejrzewam, że tutaj jest taka pewna rodzaju ciężar. Z jednej strony już to jest dla mnie historia, bo ja nie mam własnych doświadczeń, a jednocześnie znam te osoby.